Ko te manaakitanga te kaupapa o Te Wiki o te Reo Māori, nō reira he mea tika pea kia aro nui atu tātou ki te hunga ko tā rātou mahi nui he manaaki i te hapori. Anei tā mātou pūrongo motuhake mō te mahi manaaki i roto i te hapori. He pō anō e takahi ana i ngā tiriti o Tāmaki Makaurau. Ko tēnei te mea angitū ki te ki te manaaki ngā tangata ahakoa nō hea kei whea. Neke atu i te 25 tau a Huri Dennis e takahi ana i ngā tiriti o te Tai Tonga o Tāmaki ki te manaaki i te marea. He mahi uaua, he mahi mokemoke, engari kāore a Huri Dennis i te amuamu. Mō te nuinga o te wā he mahi pai, nā te mea ina ka mahia tō waha, ka puta mai ngā rangimārie ki ngā tangata. He mahi anō hoki e kitea ai te āhua āwhina. He aha te manaakitanga ki a koe? Oh, he tūmomo kōrero mō tēnā, engari ki a au nei he manaaki te whenua, he manaaki te marae, he manaaki tiaki a tātou nei tamariki, rangatahi, ā, manaaki a tātou nei mātua, ā, Ki ngā kokonga o te marae, kei reira a Huri Dennis. Ko ia anō hoki te heamana takirua o te poari o Te Puea Marae. Kua roa ia e pīkau ana kia tū māro te marae hei tuarā mō te hapori. He tangata tino, tino kaha ki te manaaki. i a mātou katoa. Neke atu i te 25 tau a Huri Dennis e manaaki ana i te hapori. Engari mai i tana whānautanga kua mau kaha ia ki tana taha Māori. I reira i puea ake te taha manaaki ki roto i a ia. Ko roa kē a Huri. E piri tata mai ana ki tēnei marae. I roto i ōna nei nohonga ko roa ana mātua e awhi mai ana i tēnei marae. Ki te taha pirihimana, ko te manako a Dennis, he roa tonu te wā kei mua i a ia ki te hīkoi i te hīkoi manaaki tangata. Heta Gardner, Te Karere.